Halo teman-teman, widih lihat, di depan kita ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, berwarna biru teman-teman. Widih, yang ini seperti mainan karakter. Wow, mainan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Wah, sebaiknya kita kumpulkan semua mainan ini ke dalam keranjang itu teman. Untuk kita cuci. Let's go teman. Wow, apa ini ya? Besar sekali. Widih, keren-keren sepertinya. Mainan karakter teman. Wah, yang ini beroda dua. Widih, keren-keren sepertinya teman. Banyak sekali mainannya. Wih, ada yang bersayap. Wow, keren-keren. Widih, yang ini ada bulat-bulatnya. Wah, oke teman, semua mainan sudah terkumpul. Waktunya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman, lihat kita sudah menemukan air bersihnya. Wih, sangat bersih sekali airnya teman-teman. Saatnya kita mencuci semua mainan itu ya. Kita cuci satu persatu teman. Wow, mobil apa ini? Cuci sampai bersih ya. Ada mobil Batman, mobilnya superhero Batman. Keren, berwarna hitam. Wow, kita kumpulkan di sini ya teman. Kita lanjut. Wah, yang ini mobil apa ya? Ada truk molen. Wih, kendaraan konstruksi. Molennya bisa berputar. Wow, mantul-mantul. Wah, mobil apa lagi nih? Ada mobil polisi. Mobilnya bapak polisi. Digunakan untuk berpatroli teman. Wih, mantul ya. Keren. Wow, yang ini ada sayapnya. Pesawat jet tempur. Wih, sangat keren. Ada tembakannya. Wih, mantul. Wow, yang ini juga ada sayapnya teman. Mainan apa ini ya? Ada pesawat Garuda. Keren. Wow. Pesawat untuk mengangkut penumpang. Mantul-mantul. Wih, ada lagi yang bersayap. Pesawat jet tempur lagi teman. Wih, ada tembakannya. Keren. Wah, yang ini beroda dua. Mainan apa ini ya? Ada motor GP berwarna hijau. Wih, motor tercepat di dunia teman untuk balapan. Wow, mantul. Yang ini juga beroda dua. Motor apa ini? Ada motor cross. Wih, motor balap di arena berlumpur. Mantul ya. Keren. Wih, mainan karakter sepertinya. Siapa ini?
Ada karakter Thanos. Wih, badannya berwarna ungu teman. Mantul, mantul. Wow, mainan karakter lagi nih. Siapa ya? Ada karakter Iron Man. Wih, sang pembela kebenaran. Dia bisa terbang loh teman. Wih, keren. Wih, ada lagi teman. Siapa ini? Ada Spider-Man. Wih, mantul. Wow, mobil apa ini? Ada mobil patroli. Mobilnya Bapak Polisi. Lihat. Bagus ya kak? Ada sirinenya teman. Wih, keren keren. Wow, yang ini apa ya? Wih, palu Thor. Wih, palunya superhero Thor. Keren teman. Wih, mantul. Oke teman, ini yang terakhir. Sangat besar sekali ya. Mainan apa ini? Wah, bus telolet berwarna merah. Mantul, mantul. Wih, keren ya. Oke teman-teman, keranjangnya sudah kosong. Mainannya sudah bersih semua. Waktunya kita bawa pulang yuk. Let's go, let's go.